Ale ave entertainment kelang arat do-an ven aphanta kaprek a-video along puthot kardom pajir-iklo. Lasi pini labangso channel along nanglitum jongsi kelang chenglang mate akimi lang pulote subscribe-ik detnon lapente full notification kelongji aphan bell theng-ik detnon. Lasi pini chethan dam sinang lake komane abangphu jongsi Aadhaar card ta ave, PAN card ta ave, voter ID ta ave pulote labangso abangphu atum aphansi ahokpet labangso video kesemar dam. Lasi nanglitum a-video abang dingchet tahai sitame nanglitum kelang pajut huji aphansi neli choningri-iklo. Athe nanglitum jongsi kelang pajut huhe pulote laso kosonsi keklem nangji ma laso step step neli kethan dam do pulote nanglitum nangchini un-edetpo. Ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum ke komane abang ke aso asa lapuson sitame documents thang avedet ta do, pen aso mar pinan dome dokdok, piso en me dokdok sitame lapuson ta thang documents avedet atum ta do. Te angko non piso ke-en me, arloso ke-en me atum sitame lapuson documents avepin atum ta do. Komane abang ke 8, 9 an charli enpo, pinan dokok, komane abang ke 8, 9 charli enpo, arloso enkokpo, latum abang ke school along pen ta documents avelo pen te government pen ta thang documents avelo te lason atum aphan bong abang ke isi kenangsotlo laso ID. Lasi nanglitum aphan neli kecheng pen jutang thanpo. Lasi nanglitum jongsi chini ingtung pulo tangte laso apot skip kepin pen kelang pajut-ik tha. Lasi kecheng cheng abang ke nangli labangso a-form do nangji, labangso a-form along dak nangli men, nangli po amen, nangli rong amen, lapente nanglitum pin code, mobile number, ladak signature, date of birth, isi nangli chipi nangji pen photo ipak chipi nangji. Lalo pulote nangli photo ipak labangso, laso alo ipak pensi nangli kai along kopima kenangsot an nangli long-ik lapo. Long-ik lapo pu alam abang ke ladak PAN card, Aadhaar card, voter ID lapente bank passbook sitame nangli longpo. Lasi laso alo kosonsi download ji ma labangso aphuthak chethan dam nang. Lalo pulote kecheng cheng nangli Google along damnoi, Google along damra ladak Aadhaar certificate pu type noi. Non neli Aadhaar certificate form pu type pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Ladak search bar along nangli Aadhaar certificate pu tok, Aadhaar certificate pu tok-etlo pute Aadhaar certificate form, ladak Aadhaar certificate form pu along nangli click, click-etlo pute lapuson interface theklongpo, lapuson chingpudetlo pulote la AC PDF do, laso PDF lasi nangli ladak ingpu nangpo. Lasi supporting documents pu alongsi nangli ladak click pensi lapuson nangli mobile along chethap longji. Lasi non abang ke nangli jongsi chinine pulote laso apot nanglangdunthu pameka noi lapente klemthu pameka noi. Lasi nanglitum ta kechiniji aphan nangli methang le do pusitame anut kaprek aphan klemthu long thekpo. Te non dam nang ladak Aadhaar certificate form along type-et pen lapuson PDF nangcheklanglo lapente download pu along click, download pu along click-et pen laso alo lapuson nangchingpupo. Laso nangchingpu-etlo pulo tangte nangli kedam nangji abang ke, ke-en nangji abang ke nangli abang ke ladak pak throk pho do, pak throk pho pen nangli ipak vet ke-en nangji abang ke neli nangthanpo, labang ta kalilang. Angko aber damthu sinang, lahai kalilang. Lasi non abang ke labang helo nangli kenangji abang certificate for Aadhaar enrollment, labangsi nangli kenangpo. Ladak abang ke Aadhaar number pu adim along abang ke nangli chetong nelo, full name punoi, CO pu along chetong, village, post office, district, pin code, date of birth lapen lahai chetok nangpo. Lasi labang henlo nangli kenang ke, labang ke nangli mobile along che download ra nane computer shop along sitame nangli labangso apot color copy ulai em danoi lapente laso apot color copy ulai em-etlo pute dak nangli men chetong, nangli po men chetong, date of birth chetong, photo chepabonnoi lapen lo pulote phone number chipinoi, phone number abang ke ahok pen nangli chipi nangpo. Lalo pulote nanglitum tebok terai jongsi keso kechelang ahem do pulote keso kechelang ahem along doctor along le pon tame, nohle te nanglitum jongsi keso kechelang ahem te heloving pulote nanglitum high school do pute high school along le pon tame. Haladak abang sir atum abang signature nangpinonpo, and then nangliphan la nangli photo along photo athak signature nangpinpo, and then amen nangchetokonpo, and then te la aber ahem along abang ta ladak signature nangchipinpo, seal nangtheng-enpo, and then alangtum ladak address kadokave, designation kadokave nangchetokdun lappo. Laso alo nangli Aadhaar center konat ma do, Aadhaar center along cheponnoi, Aadhaar center along cheponnoi, nangli thang documents nangliphan nanghang helo, lalo pulo tangte nangli Aadhaar berdun longpo. Aadhaar longloklo aphi ni throksi nerkep aphi nangli mobile along pen che download long. Lasi mobile along pen kosonsi kejan download ji ma labangso aphuthak ta neli labangso channel along nangli jongsi langverlo pulote neli paklang. Lasi anlo pulo tangte nangli documents avepin sitame documents longpo. Lasi Aadhaar card nangli kecheng cheng abang Aadhaar card abangsi klem nangpo. Lasi Aadhaar card jongsi dolo pulo tangte nangli Aadhaar, PAN card, voter ID, passbook sitame longpo. Lasi nangli methang jongsi do pusitame nangli tebok terai nanglitum Komatne kave abangphu amonit aphan sitame nangli labangso video share tha lapente labangso alam than ik tha, athe Karbi Anglong ke ilitum alom ke documents kave atum dopik lang, birth certificate ta ho, nane voter ID, PAN card kadokave ta. Non ke asontin along sitame documents dolaple pulotangte documents semar longle, lasi kejoinei ke lahenlo. Lasi nanglitum sitame labangso video langvekpo lapente anut kaprek aphan ta share vekpo pusi neli mathalo. Nanglitum le do pusitame lake nanglitum lapuson acknowledgement longpo. Lasi nanglitum ta lang pen chinipo pusi ning thelo lapente dome thakme, kardom.